Vannoi gamtina um Kuki chate ho jouse nabonchauvin nilhah pha. Lhapul May nisim 25 Sunday nikho in jong nilhah thusoh ngai kit u hite. Thusoh ngai tau hite. Federal Council of Treaty a kiloikhom ho, KREF, WKZIC ho le Kuki Youth Forum hon Kukite thagamna dinga thusei lasah ana bol ho, Meitei terrorist supporter ho chunga abanban chan FIR suhlut ahina dingin OC CCpur Police Station henga complaint ana pelut jing uve. Tapta tia kihe amin tah Jaintia Loukrakpam tia kiminvo pan Kukite douna le nuisena chule Kukite suhgamna ding, thagamna dinga Kukiland kiti la part 1 a kona part 20 chan asahna chunga dan dungjuiya gotna pe hina dingin Federal Council of Treaty a member hon complaint ana pelut tauve. Chule Meitei ho toh pangkhom jing, Milong ho toh Meitei ho kiloikhomna khat, Federation of Haomi, FOH tia kiloikhom hon agam nei ho tia Manipur State sunga cheng ho tribe min sung sunga asutnauva chun Kuki noiya kikhailha ho tribe ho apansah pouvin, chule Kuki ho noiya kikhailha tribe ho jouse chu gamdang mi, galjam, refugee hiuve tia aphondoh nau chunga OC CCpur Police Station henga FIR suhlut hina dingin complaint ana pelut tauve. Federation of Haomi member ho, Sapam Jadumani, President, Federation of Haomi, Dr. K Hirak Kabui, Vice President, Federation of Haomi, Y Siam Khuman, General Secretary, Federation of Haomi, Robert Kom, Publicity and Media Cell, Federation of Haomi le KH Johnson, General Secretary, Haomi Youth Wing ho chunga OC CCpur Police Station henga complaint ana pelut u ahitai. Sangaikot Police Station le CCpur Police Station a Meitei ho le Milong ho chunga FIR suhlut hina dinga complaint lekha kipelut ho chunga police hon FIR asuhlut lam u het ahipon. Ahinla Meitei hon Kuki ho chunga complaint apelut uva ahile vang action in anung ana jui pai ji ahitai. Federal Council of Treaty hon Kukite doudal ho, Meitei ho le Milong ho, agoma mi 13 ho chunga FIR suhlut ahina dingin complaint ana kipelut tai tin FCO Treaty hon aphongdoh uvin, Kuki CSO ho noiya um Legal Affairs ho, Lawyer Association ho le Kuki CSO hon chuche Kuki doudal jing ho chu donlouva ana koi jing u ahi tin WKZIC social media WhatsApp channel chun ana phongdoh tauve. Federal Council of Treaty hon First Information Report, FIR jihlut ahi a, dan dungjuiya gotna pe hina dinga complaint ana pelut ho chu Asang Kasar Tangkhul, Sapamcha Jadumani, Dr. K Hirak Kabui, Y Siam Khuman, Robert Kom, KH Johnson, Tapta alias Jaintia Loukrakpam, Tapta Macha alias Priyo Maibam, Lisir Priya Kangujam, Bidya Rani Kangujam, Meitei terrorist ho drone supply bola ana pang Philip Rohan, chule Meitei terrorist Arambai Tenggol lamkaipa Korounganba Khuman, chule Robin Mangang Khwairakpam kiti Arambai Tenggol Sekmai unit lamkaina hi tuletua Arambai Tenggol PRO pa holoi ahiuvin. Chule Kukite douna achon ho aban hin kibol be jing nalai ding ahi tin jong Federal Council of Treaty hon aphongdoh uve. Manipur State Transport, MST bus a Manipur kisuhmangna mun, Gwaltabi mun chu Manipur Chief Secretary in Imphal East tia aseina chunga Tangkhul CSO, Tangkhul Naga Long, TNL hon thuphon ahin bol uvin, chuche Gwaltabi chu Imphal East District huop sunga um ahipoi tin Chief Secretary ana hetsah uvin, Chief Secretary in athusei chu phamosah nau thu ho Tangkhul Naga Long hon aphongdoh tauve. Chutia Chief Secretary in athusei ho chu gamdang mi hon agam nei ho chunga vai ahopkhum lai uva achonna ho, athusei ho toh kibang ahi tin ana hetsah uvin, chule chutobang thu kisei ho, thil kibol ho chu kipom louhel ding ahi tin Tangkhul Naga Long hon ana hetsah tauve. Meitei CSO COCOMI hon May nisim 25 tuni nikho a kipat chun state government doudalna in kiphinna nasatah ana chelhahpi pan tauve. MST bus a Manipur thucheng kisuhmangna chunga Governor in ngaidam athum lou jeh chun Meitei hon kiphinna apan uvin, Governor in ngaidam athum masang sea kiphinna achelhahpi ding uva ana phondoh sau hitah toh kilhon chun COCOMI hon Manipur Governor chenna in Raj Bhavan muna kiphinna ana bol uvin, security force ho toh nasatah in ana kinoto uve. Chutia Meitei ho toh security force ho akinoto nauva chun Meitei nupi mi ni ana kitongkha lhonin Raj Medicity a ana polut tauve. MST bus a Manipur thucheng army hon asuhmangpeh u chu Meitei hon apohnat lheh jeng u ahi. Chuche Manipur thucheng kisumang chu state identity kinoimangna khat ahi tin Meitei pumpi chu lunghang lheh jeng ana hitauve. Imphal khopi a kiphinna bol a pang Meitei mipi ho chu Khwairakpam Bazar kiti Ima Market atinau muna hung kipandoh ahiuvin, Kangla Gate a kona Governor chen in Raj Bhavan chona kitol ahiuve. Ahinla Johnstone Higher Secondary School alhun ding kon chau chun security force hon Meitei mipi ho chu lampia ana tingtan uvin ana kinoto uve. Meitei mipi ho asosang behseh phat u chun mipi ho nochehna ding chun security force hon mock bomb phabep ana kapdoh uve. Bomb pohkeh nung chun Meitei mipi ho ana kithejal uvin, ahinla ahung kisukhom kit uvin kiphinna ana jom kit uve. Raj Bhavan maiya kiphinna bol ho Meitei mipi ho chu security force hon tear gas chang ho ana kapkhum uvin, chuche Meitei mipi ho COCOMI lamkaina a kiphinna bol ho chun security barricade ho paltana Raj Bhavan sunga um Governor Office bulu ding agot jeh u chun security force hon action ana lah u ahi tin thusoh kimu chun aphongdoh e. Arambai Tenggol Meitei terrorist lamkai khat Arambai Tenggol a PRO Robin Mangang kitipan gal asot chan in athusei ho anemkheh cheh cheh jeng tan. COCOMI hon nidan 48 sung shutdown ana phondoh nau chunga genthei chaga ho neh le chah kihol thu ho asuboi uvin, Shirui Lily Festival a che ho akhapeh pouve tia COCOMI ho themmo ana channa banin social media mangchan seilesah ahin nei kit in, amapan aseina a, nam khat jat khat suhgam helna dinga mitha mana suhgam suhhel ding kigo hi akisei vangin thil hithei ding ahipoi. Mihem mi lakh khat kon iti atha ding ham? Chuti hijeh chun eiho ichondan khandan ho, culture, identity le ham le pao ho phatah a ikichin tup diu angaiye. Meitei hon Cheiraoba kimang hi adihpoi, Lai Haraoba adihpoi, Kwaktanba adihpoi, Thabal chop adihpon, Kol ho chondan alah ho jouseu adihpoi tin Arambai Tenggol PRO Robin Mangang kitipan aphongdoh in. Chule amapan aseina a, Meitei hon chondan khandan chule sakho aneilui ho suhlet ding hi atup lheh jeng ahidan thu ho ahin phongdoh e. Signboard ho a Meitei pao ipansah nom pouvin, thil tamtah bolkhel aumtai, ingah loi diuva pha ahi tin jong Arambai Tenggol PRO pan aphongdoh e. Milhomcha Jews ho chunga galjona Palestine ho achan jou lounau hi adang ahipon, sakho phatah a Jews mi hon achepiuva Pathen phatah a ahou jeh u ahi tin Arambai Tenggol PRO pan aphongdoh e. Thusoh ichan hin kichai tai, thusoh ngai ho jouse nabonchauvin mangpha.